pasupasu tu nasida, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on helanami, anakmuna i, borunami, parumaenmuna i, na gabe situruon i tu joloan ni ari on. Jadi i pe lae, ibereng ho do nuaeng dison, ibereng lae do itongku dison. Ulos, i ma ulos pansabot siganjang rambu. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on ganjang umur ni laengku dohot itongku tu joloan ni ari on, na laho manganjuanju, i ma parumaenmi laengku, itongku. Na songon i tu joloan ni ari on. Songon hata ni umpasa dohononku, hata ni natuatua dohononku. Marmutikna lasiak, mardompak simata ni ari. Marpanganju ma laengku dohot itongku, i ma borunami parumaenmi, i ma di manogot dohot si Sari, si Sore. Boti ma amangboru, jadi tung pe lae, songon on, ulos, i ma sirambu na bagak on pansamot on, sai anggiat ma tutu so tung dibereng hamu nilaina i. Tangiang i ma tutu tu joloan ni ari on, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on dipargogoi Tuhan laengku itongku, apalagi laengku dalam keadaan sakit. Percayalah kepada Tuhan. Tuhan Yesus akan segera menanganinya. Tiada mustahil bagi Tuhan. Tuhan itu adalah Maha Kuasa. Kalau kita memang betul-betul meminta, apa yang kita minta selalu diberi. Itulah lae yang dari kami. Jadi nunga uli jala denggan, songon i do laengku itong. Dison nuaeng jongjong nuaeng sian hulahulamuna nuaeng pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat nian ditumpak asi holong na sian Tuhan i. Laos torop ma antong pinompar ni laengku dohot ibotongku nuaeng dison, tu ganjang ma umur ni laengku dohot itongku ate lae ate. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandok: Pinantikhon ma inna hujur tapian di topi ni tapian. Tusi ho laengku mangalangka dohot ho ito, tusi ma antong dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat sahat ni solu ma tutu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tutu taboan, i ma anakmuna na gabe helanami, borunami gabe parumaenmu, di na rap mangudurhon hita di na sogot di panangkok ni mata ni ari, na manjalo parbogason parsaripeon. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta ianakkonta i. Bah, sai Tuhanta ma na mamasumasu nasida. Asa dohonon ma songon panimpulon ni sian hami laemuna, laengku dohot ho ito. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, luhutna ma hita on antong diparorot. Emma tutu. Gabe. Parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Asa huloshon hami jo tu laenami dohot tu ibotongami ulos na hapal on. Musik. Gabe. Nah, jadi di hamu suhut nami unang pintor hundul hamu. Lapo sahat ulos hela ma do pangarhela. Siala naung mandapot i ma pamasumasuon sian bagas ni joro ni Tuhanta. Cuman, jangan lupa, unang lupa, aha jamita sinangkiningan i, apa aha didokkon, selalu bersyukur. Jangan sampai lupa, selalu bersyukur. Artinya di sana, jangan coba antara si istri dengan si suami berbohong. Pantang. Terus terang aja. Kalau ada pembohongan di antara istri dengan suami, antara suami, apa yang terjadi? Kita tak tahu. Oh, boru, kamu orang tegas. Teruskanlah perjuanganmu untuk membangun rumah tanggamu. Itulah cita-cita Bapak. Jangan terlalu mempercayai diri sendiri. Artinya komunikasi. Artinya komunikasi itu saling diskusi antara si hela dengan boruku. Macam di rumah, bapak selalu ditegor boru. Memang, tanpa boru saya nanti nggak tahu lagi bapak ke mana. Tetapi Tuhan, saya yakin itu semua akan terjadi. Berubah, bapak. Dan ini pun boru. Apa cita-citamu sama hela? Teruskan. Dan juga hela, jangan coba berbohong. Terus terang aja. Setiap langkah kalau kita berbohong, kita nggak dapat apa pun. Jadi kami mohon, tolong semua tu hela, selalu merangkul, selalu diskusi antara istrimu, boruku. Dan juga boruku gitu. Boru, anggap ma simatuami gabe omak. Unang gabe dibaen ho mama tiri. Jangan, pantang. Ingot ma na hudok. Dari kemarin saya jujur pesan yang baik sama boru. Agar nanti boru di kelak kemudian hari bisa ditiru yang di bawahanmu. Mendapat berkat dari Tuhan. Itu yang penting. Kejujuran memang itu yang bagus. Tanpa kejujuran, kita ke mana-mana tak bisa mencari apa-apa. Jadi i do tutu hela boru niba. Sai hatop ma tutu hamu dililiti andohamuna di joloan ni ari on. Sai anggiat ma tutu hamu hatop dipangabingabing anak dohot boru di joloan ni ari on. Jadi songon i pe boru dohot hela niba, ulos on unang bereng. Tangiang i do. Tangiang i do begeon paingot. Jadi sude i, i do singoton boru dohot hela. Amin. Yang penting jujur. Tak ada, tanpa kejujuran kita tak bisa maju. Ya, Pak, ya? Oke. Jadi ndang pola be, nga ganjang be na nihatahon ni simatua i. I do. Alai saotik hatahononku do tu ho jutak. Dohot tu ompung Desi, kan udah kalian kenal saya ini. Holan on do sidohononku tu ho pahompungku Simanjuntak, ala nung sahat do ahu manggora ho pahompungku nga i. Ala nung dijalo hamu do pasupasu parbagason parsaripeon sian bagas ni joro ni Tuhan i. Jadi nga sahat be ho pahompungku di sadari on. Holan on ma, rawat ma ho, anggap ma antong na gabe songon adikmu kandung. Songon dia adikmu kandung na di jabu i, songon i ma baen pahompungkon da. Ate, ingot hata ni. Olo, ompung ni moto. Ate, ompung ate. Songon na nihatahon ni simatuam nangkin on. Nion ulos on. Ulos na ganjang. Ulos sitorop tambuk, sitorop rambu. Manguloshon hagabeonmu on, ditumpak asi holong na sian Tuhan i tu hamuna, tu angka ari na mangihut. Antong di hamu na dua, dohononku ma songon hata gabe. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu na dua do hamu na gabe, molo hamuna na masipaulu. Asa eme ni sitambatuan ma inna parninggoman ni dengke na mokmok. Debata do na martua, luhutna ma hita on diparorot. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma inna tu, sahat ma tu bontean, sahat ma antong tu Tigaras. Nunga sahat dijalo hamu pasupasu sian bagas ni joro ni Tuhan i. Sahat ma hamu antong gabe jala horas-horas. Emma tutu. Jadi parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Ala ulosonon nami na ba gelleng nami. Olo, Ompung. Ulos gabe. Olo, Ompung, olo, Ompung. Baen hamu ma na hombar tusi. Gabe, Ompung, gabe, gabe. Tubu balada inang, tubu singkoru. Tubu balada inang, tubu amporu. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon i, tadingkon haposoon i tu pangalahon. Malo-malo ma ho boru marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua. Asa tanda ma ho inang daboru Purba. Horas. Horas, horas, horas. Boan hamu ma on amang tu paradatan da. Ringgas-ringgas hamu tu paradatan nang tu gareja da amang. Olo, inang, olo. Molo adong angka ulaon di marga Simanjuntak ingkon laho do hamu da amang da. Olo, inang, olo. Sai dipasu-pasu Tuhan ma hamuna. Dilehon di hamu hahipason panjang ni umur. Amin. Anggo inang on, tor ibaen di abarami mandarondang i. Jadi on, hatahononku do tu ompung on. Mandaro. Tung na so jadi boanonmu manang tu angka parkudean, parjujian, tu dia do boanonmu? Tu paradatan ma antong. Adat ni sema i, adat ni Purba, asa tanda ompung na nialapmu boru Purba ate. Ulahon ma i, asa tarpasu-pasu ate. Da juta da, suang songon i ho ate, disi arahon imana ate. Jadi i do. Jadi jomput ma boras si pir ni tondi asa tajalon. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i, pos ma roha, inang Simanjuntak i na gabe rongkapmu. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i, pos ma roha, inang Simanjuntak i. Marhite Anakna i ma Tuhan Jesus. I ma jo sahatna, boti ma lae dohot ito da. Musik. Ai do. Oke, simolohon. Pandokkon. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sai ganjang ma umurmuna, sahat horas tu panggabean. Las ma rohamuna manjalo ulos on. Molo. Oi, ma tutu. Ode. Ro do hami. I ma pasahathon. Siap-siap laenami, Pak Arjuna Sihombing boru Purba. Di na naung manjalo pamasumasuon, i ma angginami dohot inang baonami, paribannami dison. Jadi alani i hupasahat hami ulos tu amangborunami, songon asa dohononnami ma, songon hata ni situatua, pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia amangborungku dohot namborungku mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Musik. Ya, kamu ulos parorot, ulos parorot. Dilehon Tuhan di hamu ganjang ni umur, dilehon hahipason, boi mangula angka siulaonmuna. Tarlumobi ma tutu di bagas partingkian on, nunga dilehon Tuhan di hita angka ulaon las ni roha di bagas partingkian on. Anggiat ma manumpak Amanta na martua Debata, tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan ma saluhutna angka na tasangkapi dohot angka na taula. Dison huboan hami ulos na ganjang siganjang rambu, sai tu ganjangna ma tutu umurmuna, las ma tondimuna, las ma badanmuna, ate inang. Songon hata ni situatua ma dohononku. Pinantik hujur ma tutu di. Jadi boaboa di hita. Boaboa. Todoan, holan todoan i ma sada dipasahat. Musik. Todoan dua, todoan tolu, todoan opat, disorpi. Sorpi ma beka, unang pola mangaluar. Unang pola buka. Hita saluhutna tutu. Dison lae, ro do hami mamboan ulos, mangulosi badanmuna, mangulosi badanmuna. Ulos sitorop rambu ma on, asa torop ma tutu angka pinomparmuna, sai dapot angka pasupasu ma laengku nang dohot itongku tu joloan ni ari on. Asa songon na didokkon ni situatua ma dohononnami tutu, dipantikkon hujur di tonga ni tapian. Sai tu dia ma amangborungku, itong, laengku, mangaluhut mardalan, sai tusi ma dapotan pansamotan. Emma tutu. Emma. Musik. Musik. Iya, pasahat hamu, iya. Tor, tor, kamu jo, tor, jo, jo, musik, jo. Oke. Ndang sahat dope sude. Oke. I do. Iya. Hundul ma hita jo dison satongkin, asa. Bapakku, dia si hasian, bapakku hasian. Ama pake hamu dainang. Hamu mamang na tu dia adat. Danggi, sai jalo ma ho gabe songon Tuhanta i. Pangidoan ma di dainang. O, bapakku, sehat-sehat ma. I do. Oke. Jadi, atau ma? Hah? Jadi asa simpul. Nion ro simatuam sian huta Wunga i, ala ni na marlas ni roha hita sadari on. Nunga dipatulus Tuhan i. Jadi, di na laho manguloshon, anggiat ma manguloshon badan nang tondimuna on. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu dapotan gabe, asa dohonon ma songon hata ni situatua. Pinantikhon ninna hujur di topi ni tapian. Tusi hamu na dua mangalangka, tusi ma antong dapotan parsaulian. Iya, betul, betul. I do, jalang, jalang ma mian. Oke. Mamereng tingki hita. Eh? Ai ulos siluan i se-Kota Batam di hari halas ni roha sadari on, di parmuli ni borunta, di nang sohot nasida jala manjalo pamasumasuon sian Tuhanta. Otik so sadia pe na pinatupa ni punguanta Purba se-Kota Batam, las ma roha ni abang dohot angkang menerima on. Tuhanta ma mamasumasu. Diuduti sektor Sekupang ma. Siap hita sektor Sekupang. Oke. Ya. Molo adong naeng mandok hata sian hita, pero. Halo, apa roha hamu saotik? Dison ro do hami sian punguanta, i ma di gokhon dohot joujomuna. Tu hami dongan sapunguanmuna, punguan Purba, sektor Tiba Sekupang. Dison hami jongjong marnatampak na laho pasahathon parbue ni silas ni rohanami. I ma na laho sipasahatonnami tu helamuna dohot borunta. Dison ro do hami, songon na mewakili, manang torop so piga pe hami na jongjong dison, unang gabe mangambati las ni rohamuna tu punguanta. Dison adong sipasahatonnami tu helanta dison dohot borunta, i ma na tapatupa sian anggaran ni punguanta. Laho pasahatonnami tu helanta dohot borunta, tung songon dia pe annon sihapalna, las ma rohamuna manjalo. Di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Jala suang songon i nang di hamu dongan sahutanami, hasuhuton bolon Purba, dilehon hamu partingkian tu hami dongan sahuta. Jadi dison pe ro do hami dongan sahutamuna, di gokhon dohot joujoumuna. Renta do hami ro dison. Asa rap marlas ni roha hita di bagasan sadari on. Jadi dison hami ro songon na pasahathon parbue ni holongnami tu borunta, i ma di silas ni rohanta, di laenami nang ibotonami, sidohononnami tu hamu songon hata ni situatua do. Asa andor hadungka ma inna toutou ni lombu, andor hatiti tu toutou ni horbo. Penggeng saur matua ma itonami nang laenami, pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi otik so sadia pe annon na boi pasahat hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Molo tu pengantin dohononnami, na parjolo, selamat berbahagia. Sai hatop ma hamu dililiti andormuna. Andalkan Tuhan dalam rumah tangga. I do na boi sidohononnami, kami orang tua kalian, kawannya Bapak satu STM, ya. Jadi, di dia pe annon hamu mar-STM, tetap do STM-muna disan, ate, da? Holan i do pesannami, Tuhanta ma na mamasumasu hamu. Songon i ma sian hami sapunguan STM. Mauliate ma di dongan sahutanami. Mauliate ma di dongan sahuta Tiban. Pasingkop ma, Bang, on ma sian pomparan ni Huta Mas. Jadi molo tung pe nuaeng sada silompa ubi, dua silompa gadong, molo tung ahu pe mangkatahon las ma rohanta saluhutna. Jadi parjolo hatahononku do tu hamu angka dongan tubungku di na laho mangudurhon ianakhonta Purba Sikupang nang sektor masing-masing se-Batam, molo pe ndang boi hututuri nuaeng satu per satu. Mauliate godang ma di hamu, ba annon di na laho mulak hita ndang masiberengan. Mauliate, Tuhanta ma na mamasumasu hamuna di pardalanan. Boti ma. Jadi suang songon i do di ho Ompung Juntak dohot ho disi nuaeng, dison jongjong do hami. Parjolo hatahononku do sian punguanta, asa tarida na adong na tapatupa. I ma pinompar ni Ompu Huta Mas, keluarga pinompar ni Ompu Huta Mas Purba, na sian Dolok Sanggul, na pataridahon asa barita na uli, barita na denggan ma i. Ro do muse ompung sian Dolok Sanggul nang i, dibaritahon ma punguanta on, anggiat ma dipasupasu. Na riah i pe tingki mangoli abangmu, rap do, on do, nga itandai ho be rap anggota saluhutna ate, pinompar ni Ompu Huta Mas on. Jadi di siala ni i, Bapak Joshua, dihimbau kepada Bapak Joshua maju ke depan. Songon dia nuaeng. Jasri Purba. Songon dia nuaeng. Songon ulos naeng sipasahaton ni sian punguanta. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha nang tondimuna. Antong, asa dohonon ma hata gabe tu hamuna. Di angka na naeng sahat songon angka ulos holong naeng sipasahatonnami tu hamu na dua. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna dua do hamu na gabe, molo hamu na dua na masipaolooloan. Emma tutu. Parmusik. Santabi. Jadi, loloan na pinarsangapan. Adong solot saotik di ateate, gompang di pusupusu. Tarlumobi ma di anakkonnami, apala iboto ni parumaenmu raja ni amangboru. Jadi, boasa ndang tarida sai ninna, hape nunga adong dipasahat, jadi hatahon ma amang. Ya, ngomonglah. Bilang selamat. Pertama-tama, kami mengucapkan selamat kepada lae kami, ito kami. Dan kami berharap semoga menjadi keluarga yang diberkati di dalam Tuhan, serta andalkan Tuhan dalam keluarga, dalam membangun rumah tangga mungkin tidak segampang yang kita pikirkan. Amin. Kami berharap kalau memang ada di lain hari rasa bosan mungkin, jangan orangnya yang diganti, tapi suasananya yang diganti. Amin. Amin. Iya, Lae. Dan mungkin yang udah kami kasih, biarlah semoga membawa kebaikan, sukacita. Iya, Lae. Ya, Lae, ya. Senyum kau di sini. Tuhan memberkati. Amin. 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 Iya. Jadi i do, naung parjolo do dipasahat ala ni holongna tu laena i dohot tu ibotona i. Jadi molo pe songon i, pinasahat partingkian, pangido ma gondang. Gabe ma jala horas. Mauliate ma. Ndang mangkurangi. Patamba pasupasu do i molo tung pe adong angka na tinggal. I do sipatureonta. Jadi di hamuna parmusik nami. Ala laho dapoton nami nama boru nami dohot hela nami. Pasahathon angka ulos holong dohot ulos gabe. Baen hamu ma musik naung partusi. Gabe. Olo, olo. Lambang buana di turang dada majera. Tula batuna di turang dada majera. Tula batuna di turang, turang. Osing ganjang koro, turang, turang. Osing ganjang koro. Osing ganjang koro, turang, turang. Osing ganjang koro. Kata tu rike nari turang, koro narita. Siduadua ari turang, ami bagia. Lembang mardalan ari turang, turang. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Dengen-dengen du ari turang, mangkana-kena. Kambarjut nari ari turang. Sala lepaku ari turang, mangkana-kena. Kambarjut nari, ajari aku, ajari aku ari turang, ajari aku. Lepaken aku ari turang, turang. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Ison do hami parmusik e. Lambang buana ari turang, dada na jera. Tula batuna ari turang, dada na jera. Tula batuna ari turang, turang. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Kata tu rike nari turang, koro narita. Siduadua ari turang, ami bagia. Lembang mardalan ari turang, turang. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Osing ganjang koro, ari turang, turang. Osing ganjang koro. Dengen-dengen du ari turang, mangkana-kena. Kambarjut nari ari turang. Sala lepaku ari turang, mangkana-kena. Kambarjut nari, ajari aku. Osing kacang koro, ari turang-turang. Osing kacang koro. Osing kacang koro, ari turang-turang. Osing kacang koro. Mauliate. Adong dope na mangihut. Ro hamu. Enda tulang. Boru i. Kau dengan dia, dalam atemu, taba aku leturan. Kau dengan dia, dalam atemu, taba aku leturan. Dia aku, kita di kekono. Mauliate ma di hamu. Di sude denggan basa ni Tuhan, hami sian marga Marbun Lumbangaol. Ro do nuaeng i ma di ontanganmuna, na marlas ni roha hita. I ma marhite manjalo pamasumasuon na badia melalui naposo ni Tuhanta. Alani, di las ni rohamuna tingki on, saluhut hita marlas ni roha, tangiangta ma tutu tu Tuhanta Debata, sai anggiat ma pahompunami on gabe jolma sitiruon takut ama Tuhan. Nang songon i tu hamuna berengku dohot borunami, bege hamuna jo boru. Hami sian tulangmuna. Ro do hami sian punguan Toga Marbun na adong di Batam on melalui i ma sektor 5 Tiba Sikupang. Di las ni rohamuna tingki on, ro do hami mamboan songon sada kesepakatan, i ma anggaran dasar. Manang tung pe annon so sadia na hupasahat hami, las ma rohamuna na manjalo. Alana rap patupahon do hita di tingki i. Jadi songon hata ni hasahatan ma anggaran dasar. Sititik ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na hupasahat hami, las ma rohamuna. Marhite tingki on, boru dohot bere, di las ni rohanta, martangiang ma hita tu Tuhan. Sai anggiat ma tutu tu ganjangna umurmuna, asa boi hamuna tu angka na naeng ro na laho. Lae Pur. Lae Purba. Dohonon nami ma songon hata ni situatua. Andor hadungka ma inna, titi, andor hadungka tu togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng sarimatua ma hamuna, paihuihu pahompu, nang songon i na marnini marnono. Emma tutu. Dohonon nami tu hamuna pahompu nami. Kami di sini dari tulang ikut berbahagia. Dan itulah menjadi harapan kami, seperti yang sudah difirmankan Tuhan tadi bagi kalian. Semoga menjadi keluarga yang bahagia dan takut sama Tuhan. Dan kami di sini ompungmu dari marga Marbun, sai anggiat ma tutu, sai torop pinompar ma hamuna tu joloan on. Jadi songon i ma jo hata sian hami, hata na hutambahen. Jadi parjolo ma pasahat sian dongan tubu nami na ro sian bona pasogit. Nang songon i di hita saluhutna, di hamuna lae nami si Purba dohot iboto nami, nang songon i lae nami Simanjuntak. Tangiang nami di hamuna, ganjang ma umurmuna, las ma rohamuna ate. Sahat ma hamuna mangiringiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, di bagasan hahipason, hasehaton nang las ni roha. Di hamuna bere nami, dison diboan hami do silua nami ulos siganjang rambu, sigodang rambu, ulos na ganjang na hapal. Dalan tangiang nami do on pasahathon pasupasu nami tu hamuna bere nami. Tangiang nami, semoga ma hamu keluarga na berbahagia tu joloan on, satahi saoloan ma hamu, rap udur hamu tu jae nang tu julu, jala sai tu dia pe hamu mangalangka, dapotan angka parsaulian ma hamuna. Hatop ma hamu gabe, maranak marboru, jala pinomparmuna angka na burju, na bisuk, na pistar, na hormat marnatuatua. Hata ni natuatua ma dohonon ni tulang tu hamuna. Di ginjang ma arirang, di toru do panggomgoman. Arimuna so sirang, tondimu marsigomgoman. Pinantik hujur tu topi ni topian. Sai tu dia pe hamuna mijur, sai disi ma hamuna. Emma tutu. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Mauliate ma, botima. Dison ro do hami hulaulamu na adong di Kota Batam on. Sadari on adong dua ulaon. Paribanmu pe sada, lubuk baja, pangolihon anak. Jadi na marbagi do hami hulaulamu, songon i do paribanmu. Jadi molo torop so sadia pe, on ma hami na boi ro. Jadi tangiang marsitangiangan ma, uli ulaonta sadari on. Nga dapot be sinangkap ni rohamuna. Tangi martamba ma tong angka pasupasu, martamba angka pinompar, sai tu sehatna ma. Jadi punguan naung taaturhon, adong do ipatupa hami. Otik so sadia i, on ma songon patandaon na sada ulaon hita sian bona, sian boru, sahat tu bere. Hita pomparan ni Raja Sianipar. Jadi las ma roha ni laengku dohot itongku manjalo songon anggaran dasar naung tapatupa sian tongatonga ni punguanta. Gabe ma raja ni hulahula. Untuk bere kami, ini semua tulangmu dan para ompung. Hanya satu, mendoakan rumah tangga kalian. Hari ini kalian telah membentuk sebuah rumah tangga. Doa kami ke depannya, semoga menjadi keluarga yang bahagia, segera mendapat keturunan. Itulah kebanggaan kita sebagai orang yang sudah berkeluarga. Jadi, kami sampaikan selamat berbahagia. Eme Sitambatua parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, hot ma tutu hamu siparorot. Emma tutu. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Annon sahat ma pasahatonnami parbue ni holongnami marhite ulos siganjang rambu. Sahat ma hita sude tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Amang parmusiknami. Jadi santabi jo raja ni hulahula. Molo pe annon di hamuna raja ni tuturnami saluhutna, hulahulanami sahat tu hulahula naposo. Dung dipasahat hamu annon bunga ni holongmu tu beremu pahompumu, laos disi surduk tangannami manjalang di haroromuna. Rajanami, raja bolon, uli las ma roha ni raja i. Ndang sundat pulung molo so sangkot gabe palia, ndang sundat uhum molo pe sombanami na so sadia. Las disi ma annon rajanami. Sombasomba hami hamu dung dipasahat hamu bunga ni holongmuna. Songon i ma boaboa sian hami pargellengonmuna marga Purba. Boti ma. Mauliate amangboru. Jadi hami pe dohononnami ma bagot na marhalto na suan di robean. Horas ma di hamu na mangalean. Lam, horas ma di hami na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Amang parmusiknami. Gabe amang gabe. Horong ni hulahula sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang, pasahathon parbue ni holongnami. Asa dongani hamu ma hami marhite uninguninganmuna. Gabe amang gabe. Goyang. Aha. Jaga. Sikola, laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe holan barita, martabi marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai, hutelepon tu kantor ni, naeng mangkatai dohot ho, alai didok pe gabe ni. Ho di Amerika. Sipata ma didok ajudan ni, na lagi rapat, lagi sibuk, sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe, hubereng ho ro tusi, alai didok ho sampati, lagi banyak tamu. Ulang pergi, ulang pergi, lalala. Ro pe ahu mandapothon ho. Nang i do hepengmi. Ro pe ahu mandapothon ho. Ala disi ho do. Ro pe ahu mandapothon ho. Nang i do hepengmi. Ro pe ahu mandapothon ho. Masih holan marnostalgia. Ilo, degila. Tamat ma sian sikola, homor hami laho tu Jakarta. Laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe holan barita, arta ni marlipat ganda. Tung sonang rohangku umbege i. Alai, hutelepon tu kantor luar kota. Hubarani ho ro tusi, ala didok ho sambami. Lang ibadah tahu, mulak tanggi maan, mulak tanggi tralala. Oke, aman dapoton ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe ahu mandapothon ho, ala disi ho do. Ro pe ahu mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe ahu mandapothon ho, masiholan marmusada. Boru Purba, boru Purba na halaju. Boru Purba, boru Purba marga hula. Halak olo na pasolat rohami. Masak ma siperak i, sabur-sabur ma i, dege os na parpadang i. Sian dia on ari boru ni raja nami, on ni rasoan laho paimahon ho. Sian dia on ari boru ni raja nami, on ni rasoan laho paimahon ho. Masak ma siperak i, sabur-sabur ma i, dege os na parpadang i. Sian dia on ari boru ni raja nami, sian patur pahilian pariasan daging i. Sian dia on ari boru ni raja nami, sian patur pahilian pariasan daging i. Luso! Songon luso, luso na lomo, satu huta ni dainang tu hanayo. Hosa roha ni dainang tu huroha, ulam saro pardalangan tu hanayo. Hosa roha ni dainang tu huroha, sian tano pardalangan tu hanayo. Masak ma siperak i, sabur-sabur ma i, dege os na parpadang i. Sian dia on ari boru ni raja nami, sian patur pahilian pariasan daging i. Sian dia on ari boru ni raja nami, sian patur pahilian pariasan daging i. Once more. Masak ma siperak i, sabur-sabur ma i, dege os na parpadang i. Sian dia on ari boru ni raja nami, sian patur pahilian pariasan daging i. Sian dia on ari boru ni raja nami, sian patur pahilian pariasan daging i. Luso, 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 luso na lomo, satu huta ni dainang tu hanayo. Hosa roha ni dainang tu huroha, sian tano pardalangan tu hanayo. Hosa roha ni dainang tu huroha, sian tano pardalangan tu hanayo. Ereng ni erdeng sibunsu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. Ereng ni erdeng sibunsu ni hotang, ise na binereng siboru ni tulang. hamuna raja ni tutur nami saluhutna sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Holan hata mauliate ma na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna. Horas ma hamu raja ni tutur nami di pardalanan sahat tu tonga ni bagasmuna. Sidok boti ma hami pargellengonmuna marga Purba. Gabe. Di hamuna pahompu nami na dua. Jadi on perwakilan ni ompungmu on sian Lobu Nauli ma on. Atung pe so Lobu Nauli, par Lobu Nauli do hami da, asa diboto ho hami ma tulang ni omakmu. Sai anggiat ma tu joloan ni ari, tu rumah tanggamu, rumah tangga na dipasupasu Tuhan, tu joloan ni ari, asa tubuan langkang, tubuan sikoru di dolok Purbatua, tubuan anak, tubuan boru hamu, donganmuna saur matua. Tongkin nai pasahaton nami ulos holong nami tu hamuna. I do pinta nami tu Amanta Martua Debata, sahat ni solu sahat tu bontean di tapian ni Ajibata. Hupasahat hami ulos on, hot ma hamu dipasahat, dipasupasu Amanta Martua Debata. On ma sian hami, i ma sian tulang rorobotmuna marga Simanjuntak, songon i tulang, hulahula naposo marga Napitupulu, mados roha nami nangkin. Saonari ma tingki na hupasahat hami tu hamuna Raja Panjaitan. Jadi mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di tongtong ni parpunguanta di bagasan partingkian on. Tarlumobi ma di hamu hasuhuton bolon, ma di hamu hasuhuton bolon. Marpangidohon hami di hamuna laenami, Bapak ni si Anto songon ito si Anto. Parrohahon hamuna. Parrohahon hamu jo hulahulanta mangkatai. Taparrohahon hulahulanta mangkatai. Unang ma jo mangkatai hamuna disi di haroro nami on bereng hamuna. Annon ma amplopmuna i, pos do rohamuna, las do rohami na manjalo i. Di haroro nami on do berengonmuna. Tarlumobi, santabi tulang ate. Tangkas diboto hamu pargellengonmuna do ahu, marga Panjaitan. Di tongatonga ni punguanta. Molo hudok pe tu hamu amangboru, hata ni angka dongan tubungkon do sude i. Ndang na hatangku i ate amangboru da, tulang da, na i husiphon do tu ahu. Jadi huhatahon i do i. Jadi tarlumobi ma di hamuna laenami, ibotonami. Tangkas diboto hamuna, jongjong do hami dison. Sian tulangmu, dison do jongjong. Panjaitan, rap dison do hami nang jongjong. Las ma rohamuna. Di haroro nami di bagasan partingkian on, lae ito. Di las ni rohamuna i digokhon hamuna do hami. Tarlumobi ma di angka tulangmuna, nang jongjong hami dison sudena. Taruli do hami di angka halas ni rohamuna i. Marlas ni roha hami, ro hami di undanganmuna, tarlumobi ma naeng di parsohot ni pahompunami si Anto. Di bagasan partingkian on. Di haroro ni parumaenmuna, i ma pahompunami boru Purba di bagasan partingkian on. Tangkas do taboto di bagasan parsahiton hamuna saleleng on lae. Mamasumasu ma Amanta Debata, dung ro i ma parumaenmuna boru Purba on. Gabe hagabeon jala mamboan di hamaolon ni parsahiton ma di laenami bapak ni si Anto di bagasan partingkian on. Asa tung anggiat sahat na uli sahat na denggan, sahat hatuaon di tonga ni keluargamuna di laenami dohot ibotonami. Jala on do tong dohononku tu ibotonami. Ito, godang do halak Batak, ndang sude. Halak Batak, molo dung ro parumaenna marbadai. So tung marbadai ho ito. Boru Panjaitan dohot marga Panjaitan, na tangkas do dohononku tu iboto. Baen denggan on parumaenmon, na gabe borum na denggan. So tung parbadabadaan dibaen ho tu boru. Partingkian on. Alai halalas ni roha ma. Hatuaon ma dipasahat Tuhanta tu hamuna. Tangkas do tong diboto hami. Molo laenami Simanjuntak, pangula ni huria do di HKI Batu Aji Lama. So tung mangkurangi di angka disangapmuna, dibotonami. Ingot hamu ito, so tung adong pargunturgunturan dung ro boru Purba di adopanmuna. Dibege Purba do on, sian hami, tulangmu angka marga Panjaitan naeng pasahaton on tu hamuna. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua. Andor hadumpang ma i togutogu ni horbo, andor hatiti ma i togutogu ni lombu. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairiring pahompu. Sahat ma i tong tu na marnini, sahat ma i nang tu na marnono. Emma tutu. Sonari di ho Anto. Mungkin ndang ditanda ho ahu, alai teng do marumur 4 taon ho nga hutanda ho di Pancur ho. Rap dope hami na baru on dohot bapak karejo di Citra Tubindo. Alai ho ndang ditanda ho ahu sampe sahat tu Batu Aji Lama on. Alai pos do rohangku ndang ditanda ho marhite on ro tuson. Ahu Panjaitan, omakku boru Juntak. Ho tubu ni boru Panjaitan. Alai sarupa ma hita. Na pasahathon angka hata ni tulangmu do. Molo ahu sangko do jaloonku pasupasu i. Anggiat ma marhitehon di parsarumahtanggahonmu na denggan di bagasan partingkian on. Tangiangnami ma i tu hamu, sai dipasahat Tuhan ma i di tonga ni keluargamuna. Anggiat sude angka hata pasu na denggan naung pinasahat ni parhalado, tarlumobi angka pandita i, suang songon i nang angka lomo ni roha tu hamuna. Peop ma i di bagas roham, di ho pahompungku si Anto dohot pahompunami boru Purba. Unang marisuang di haroronami di bagasan partingkian on. Alai naeng ma na denggan di rumah tanggamuna tu angka i marsogot. Unang baen hamu na gelleng gabe balga. Alai na gelleng i nihabushon, na balga i pinagelleng. Ndang adong na tammat na marrumah tangga. Ahu sandiri pe, laho nga marumur laho tu 60 taon nama ahu, olo do guntur ahu di rumah tangga. Alai ndang hea dibege jolma, hoan dinding jabu i do. Songon i ma baen. Alai martangiang ma ho tu Tuhan i, asa Tuhan i di na laho pajongjongkon di rumah tanggamuna tu angka ari-ari na naeng ro. Songon di haroronami, pasahatonnami ma tu hamuna angka ulos na ganjang, songon i nang angka sitorop rambu. Asa dohononnami ma tu ho, pahompunami si Anto dohot boru Purba ison. Asa arirang ma i di ginjang, di toru ma i tong nang panggomgoman. Badanmuna ma na so sirang, tondimuna ma na. Asa tubuan lalap ma tong tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho pahompu, tubuan boru. Donganmuna ma i tong sahat tu na saur. Molo dung pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, dohononnami ma songon hata ni na matua. Tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Sai siganjang ni umur ma hamu marsogot, huhut sitorop pinompar. Songon i ma, i ma na boi pasahathon hami tangiangnami tu hamuna, laenami, ibotonami, dohot di pahompunami dison naeng si Anto Simanjuntak dohot boru Purba da. Songon i ma di hamuna tulang na burju. Ba, adong na sidohononmuna, molo ndang adong be asa langsung pasahathon hami tu parmusik. Songon i ma di hamuna hasuhuton bolon Simanjuntak. Holan didokkon hamuna tulang, taho ma i, adong do mudar ni Simanjuntak di hamuna tulang amangborunami. Alai amangboru tulang, di naeng ro ma hamu tutu pasahathon parbue ni holongmuna tu pahompumuna, tu beremuna. Adong hatuaon mandok, ndang suda pudun iasahon palia. Otik so sadia annon na boi tarpasahat hami dalan mangoloi pasangaphon hamu, ba Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Pasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma amangboru, nunga tung mansai ulis jala rohanami, molo tung so ro be hamu mandapothon hami. Ndang marbungabunga jarijari tangannami dibahen hamuna, nga uli jala las rohanami disi. I ma sipalas rohanami di bagasan partingkian on dipasahat hamuna. Molo tung pe songon i dibahen hamuna tu hami, di angka horong ni angka hulahulamuna, angka tulangmuna. Las ma rohanami, tangiangnami ma tu Amanta Debata asa dipatulus Tuhan ma i. Asa dohononnami ma tong songon hata ni na matua, bagot do na marhalto, dolok do angka na marrobean. Horas ma tong hami na manjalo, sai tu gandana ma di hamuna na mangalean. Emma tutu. Jadi songon i ma pandanami. Gabe ma. Diboto hamu do tahe lagu ni Sipahutar? Daong, amang. Ndang iboto hamuna. Hami parsipahutar do hamu, ndang iboto hamu. Angka parsipahutar do na ro. Parsibolga do hami, parsibolga. Baen hamu ma sigirang-girang na ibaen hamu. Iya, na ho parsibolga. Sia. Somba hami ro sampulu jari-jari, unduk nang simanjujung on. Tu hamu tulang, molo adong tarsala, ajari hami beremu. Ndang adong lubang jala amang do nang bere. Amang do tulang jala amang do nang bere. Amang do hamu di hami beremu, tulang na uli lagu. Tulang. Malupat ma tondi ni hamu na tulang i. Sasudena hami angka beremu. Asa tarpasupasu, dapotan ngolu-ngolu, ganjang ma umurmu, tulang na uli lagu. Holan poti. Na tabo ma tutu na martulang. Molo masiantua-tua, ai lobi songon damang parsiluan hamu angka na tulang i. Marsomba hami ro sampulu jari-jari, unduk nang simanjujung on. Tu hamu tulang, molo adong tarsala, ajari hami beremu. Ndang adong lubang jala amang do nang bere. Amang do tulang jala amang do nang bere. Amang do hamu di hami beremu, tulang na uli lagu. Dison jongjong do hami hulahulamuna laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Nunga tung tangkas hubereng hami hamuna na mardongan tubu i sahata saoloan. Di siala ni i, naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Dalannami mangido tangiang tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on di hamu na mardongan tubu antong, boi hamu rap tu dolok, rap nang tu toruan. Dapot ma di hamu amangborunami songon hata ni na matua. Asa tampulak ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Arimu do amangborunami marga Simanjuntak saluhutna, gabe na marhahamaranggi, tangkas do hamu huida hami marsipairingiringan. Amang parmusiknami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Martangiang ma nang hami hulahulamuna tu adopan ni Debata asa anggiat tu joloan ni ari on ditambai di hamu bisuk, dilean di hamu hahipason, tarlumobi gogo asa boi ditogutogu hamu punguan i tu dalan lomo ni roha ni Tuhanta. Di siala ni i, pasahatonnami ma antong ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Dohonon ma antong songon hata ni na matua. Ingkon adong do sijamaon ni tangan asa boi laho mangayomi punguan. Dapot ma di hamu amangborunami songon hata ni na matua, asa pinago hujur ma antong di jolo ni ruma parsantian. Tung tu dia pe hamu amangborunami laho mangurus punguan ni Simanjuntak saluhutna, disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Amang parmusiknami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Pintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamu raja ni amangborunami na mardongan tubu. Asa dohonon ma songon hata ni na matua. Asa eme sitamba tua parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, saluhutna ma hamu amangborunami diparorot. Amang parmusiknami, asa hupasahat hami baen hamu ma musik na hombar tusi. Di siala ni hamu angka boru dohot bere, laho dalan laho pasangaphon angka hulahulamuna. Pasahatonnami ma antong ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Pintanami tu adopan ni Amanta na martua Debata, di hamuna boru bere ni Simanjuntak, dapot songon hata ni na matua. Asa tubu ma tambisu di bona ni pinasa. Marpinompar ma hamu boru ni amangborunami Simanjuntak, angka anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Ima tutu. Amang parmusiknami, naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang on, baen hamu ma musik na hombar tusi. Rata. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu amangborunami. Amangboru na burju, suang songon i ma nang di namborunami. Molo pe ndang dison namboru, pasahat ma tabenami amangboru. Denggan do marture ulaonta on, jala simpul di bagasan dame dohot las ni roha. Laos di partingkian on pasahatonnami ma antong ulos tu hamu protokol dohot parsinabung ni amangborunami marga Simanjuntak. Pintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Dilehon ma di hamu hahipason. Ditambai ma di hamu na gogo. Tarlumobi ma dipasahat Tuhan ma antong bisuk. Asa boi togutoguonmuna pomparan ni hamuna marga Simanjuntak. Di siala ni i tung songon on pe, raja ni amangboru, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu na boi tarpasahat hami tu hamuna. Las ma roha ni badan, suang songon i ma nang dohot tondimuna. Unang bereng hamu nilai ni ulos on. Alai tangiangnami ma hulahulamuna tu Amanta na martua Debata, manjangkon ma badan dohot tondimuna. Dapot ma antong songon hata ni na matua, asa andor hatiti ma togutogu ni horbo. Andor hadungka ma tanggo ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma amangborungku dohot namborungku sahat tu na saur matua. Ihut ma antong patogutogu pahompu. Amang parmusiknami, pasahatonnami ma ulos tu amangborunami parsaut on dohot protokol, baen ma musik na hombar. Di berenami dohot di borunami. Na ro hami dison i ma tulangmuna. Jadi di las ni rohanami, na laho pasahatonnami ma ulos na ganjang. Sai ganjang ma umurmuna tu joloan on, itongku dohot laengku. Paihutihut pahompu sahat tu saur matua, nang songon i berengku. Sai ganjang ma umurmuna dohot borungku di na laho marrumah tangga. Bere dohot borungku, adong saotik sidohononku. Molo na marrumah tangga memang ndang adong na tammat. Jadi pelajaran terus kalau berrumah tangga. Jadi ingkon adong do na lambok, molo adong na keras, ingkon adong do na lambok. Molo keras do sude, jadi ndang bagak ningon ma. Nah, jadi ingkon songon i do bere da, songon i do boru. Molo karas berengkon, ingkon lambok do ho boru. Songon i do bere, molo karas borungkon, ingkon lambok do ho bere. Olo, tulang. Asa gabe keluarga na bahagia. Sai hatop ma hamuna gabe tu joloan on, gabe anak, gabe boru. Da bere da, boru da. Nah, songon i ma sian au. Au ma dison di Batam. Jadi boru, molo adong angka na hurang lobi pambahenan ni berengkon, boi do aluhononmu tu au, boru. Nah, boi do podaonku berengkon. Nah, asa mambahen tu na denggan. Nah, jadi songon i ma hata sian au, bai tambai. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita, tarlumobi di hamu hasuhuton. Ala di ari na uli na denggan on, marlas ni roha hita, i ma na manjalo pasupasu ni ompu-ompu nami marhite naposo ni Tuhan. Di ho ito Oma Anto dohot hela ate. Mungkin nga las be roham, ala nunga be simpul pamasumasuon ni pahompu nami. Jala nunga parumaen be ho sadari on. Ate ito, di tangiang nami, asa ganjang umur itongku, burju-burju ma ho tu parumaenmon ate, anju-anju ma, boha baenon, bolak na margelleng songon i do, ate ito, ate songon i halak si Anto ate. Na saleleng on di bagasan parsahiton do. Yakin do hami, di tangiang nami, sude hula-hulam, anggiat ma helangku di hatop malum sian sahitmu ate. Asa dohonon nami ma, dengkon ni natua-tua. Hau simartolu ma na tubu di panamparan. Ganjang ma umur ni helangku dohot borungku, saur matua dihaliangi pomparan. Emma tutu. Ma tou-tou ni lomo, andor hatiti di hormon. Nang saur matua ma hamu, marnini marnono, huhut dipasupasu Tuhan. Songon i ma di si Anto ate, keluarga on. Biasa do na berkeluarga, adong harus ada, adong gejolak. Alai unang sampe gabe timbul api ate. Pos roha nami hamu na dua mungkin nga timbo-timbo sikolamuna. Olo tutu. Ha? Ate, Ompung, burju-burju ma hamu na suami istri on, jala lugahon hamu angka ulaonmuna tu joloan on ate. Asa dohonon nami ma, dengkon ni na matua i, asa hatop ma hompungku dililiti andormu. Ate. Olo, Ompung. Arirang ma na nibaen di tonga ni onan. Badanmu ma na so sirang, tongtong ma hamu marsigomgoman. Ate. Boan hami ulos siganjang rambu. On pinta-pinta nami do. Anggo na mangulosi tondimu Tuhan i do. On mangulosi badan do on. On hanya pinta-pinta Tuhan i do asa hatop hamu dililiti andormuna ate. Jala mamereng waktu na siap siganjang-ganjang on pe. I ma sian hami hata sian hasuhuton, santabi ma dohot nami na sian Batam on. Mauliate ma di Tuhanta, di hamu hasuhuton bolon, bona ni hasuhuton, keluarga besar Simanjuntak, nang songon i hasuhuton parboru, keluarga besar Purba. Nuaeng ro do hami sian tonga-tonga ni punguanta, punguan Raja Panjaitan, keluarga besar boru bere na adong di Batam on, di sialagonkon dohot joujomu. Nuaeng ahu mandok hata utusan sian BPH-ta. Alana ketuanta nuaeng di bagasan parsahiton do. Molo angka sekretaris tong adong do ulaonna. Alani di hamu hasuhuton tarlumobi ma pamoruon nami Simanjuntak. Las ma rohamu di haroro nami, ala tong sapunguan do hita di Batam on, sisada anak sisada boru. I do hita di Batam on. Di hamu hasuhuton bolon pamoruon nami, keluarga besar Simanjuntak. Molo hubereng hami do hami songon hula-hulamuna, denggan do jala uli partording ni ulaon on, las do rohanami. Toho ma tong songon nina natua-tua, silanlan uruk-uruk, silanlan boru Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut, na magodang marlas ni roha. Emma tutu. Boi dipatupa hamu, ala hamuna na dua hasuhuton paranak dohot parboru, na tong sisada roha. Tarlumobi ma di hamu na marhahamaranggi keluarga besar Simanjuntak na adong di Batam on, sisada hata, sisada pangkirimon mangulahon ulaon on. Alani songon nidok ni situa-tua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe, ala hamu do tongtong masipaolo-olo. Emma tutu, Tulang. Tarlumobi ma di hamu laenami, Bapak Anto dohot Ito. Nuaeng laengku, sada sejarah do di parngoluonmuna di ngolu on. Di ari na uli, di ari na denggan, bulan taon parasian on, sejarah ma on sadari on, tamba ma tong pasu-pasu na sian Tuhanta. Tamba ma hatuaon, molo hata Batak na mandok, tamba do hatuaon di halak naung manjalo ulos pansamot. Ingkon jaloonmuna do i dohot tangiangmu, jala hami pe hula-hulamuna sisada tangiang do. Alana ndang sude halak na boi manjalo ulos pansamot. Las ma rohanami disi hami songon hula-hulamuna. Jala hutangihon hami do asa tongtong ditambai Tuhanta di hamu pasu-pasu singkap ni naung nijalamuna. Dilehon tu hamu hahipason dohot ganjang ni umur. Asa songon hata ni natuatua ma tong, tio ma inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Sai siganjang umur ma hamu laenami dohot borunami, huhut Sigodang Pinompar. Ima tutu. Tu berenami pengantin baru Anto ya. Mungkin tak kenal lagi ini ya. Dulu kamu masih kecil sering kubawa jajan-jajan dulu ya. Waduh. Tapi bengkong di lain kecamatan. Ya, saya terima kasih sama Bapak, diundang tulang ya, dan juga utusan dari BPH. Seluruh keluarga besar Panjaitan Raja Boru dohot ibebere Raja Panjaitan yang ada di Kota Batam mengucapkan selamat berbahagia buat bere kami ya. Semoga keluarga yang kalian bentuk adalah keluarga yang dilimpahi atau diikat dengan kasih Tuhan. Asa hata songon situatua ma tong na mandok on. Pigi sakaribang tu hunik sahada kalangan. Mangangkat rap tu ginjang, manimbung rap tu toru, jala satahi. Ima tutu. Iring-iring ma inna tu gosta-gosta, boras ni singkoru. Sai hatop ma hamu mangiring-iring, dia dohot mangompa-ompa di anak dohot boru. Lae ito, adong do sian punguanta anggaran dasar. Ima tanda ni holongta, songon tangiangnami ma hulahulamuna tu Amanta na martua Debata. Tanda ni holongmuna nami, ima ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asa ganjang ma tutu antong pingkiran dohot habisuhon di hamu. Ganjang parnidaanmu tu jolo mangalangka, laho mangalangkahon ngolumuna, tarlobi ma di hamu berenami. Lam tong siganjang umur hamu. Ulos sitorop rambu, torop ma antong angka pinompar, torop ma tongtong angka pansamotan di hamu, singkap ni naung dijalamuna. Ulos na hapal, hapal ma antong holong ni roha di hamu. Di angka na martutur, di angka na marlas ni roha, dohot na markeluarga. Asa songon hata ni situatua ma tong na mandok on, tubu ma inna halosi di dolok ni Pintu Batu. Hami tulangmu do na mangulosi, Tuhanta ma antong na mangaso-aso. Songon i ma hata sian BPH, keluarga besar Panjaitan, pinasahat ma tu ketua sektor. Jadi on ma panimpuli ate sian sektorta na adong di sektor Batu Aji Lama on. Di hamu ibotonami, laenami. Poltak Bulan Manggule, marlas ni roha hamu dohot hamu mangulae. Jadi las rohanami digokkon di joujoumuna. Di laengku dohot ibotongku, ndang ganjang be dohonon. Godang nangkaning hata na uli, hata na denggan pinasahat ni angka na marholong ni roha. Tangiangnami ma, ba hadur hadungka ma togutogu ni lombu, hadur hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku, mangiring-iring pahompu, sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu, tulang. Sehat, sehat lae tu joloan on. Nga tamba tuamuna, nga ro pomparanmuna, ima parumaenmuna on, borunami on. Si Anto, berenami dohot borunami si Pipi ya, Pipi boru Purba. Bereng ma jo borungki. Bereng ma jo, bereng. Marsibereng ma jo hamu. On ma Anto tulang rusukmu na mago i. Bah, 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 bah. Nuaeng nga pajumpang be tulang rusukmu. Jadi molo tung pe adong na umbagak tulang i san, tulang belulang nama i. On do tulang rusukmu. Jadi jaga, i do artina. Kunci na marrumah tangga on bere, ndang godang, godang angka hata na uli, hata na denggan sude i pasahat. Artina, ndang marlapatan sude i molo sai ula hamu. Ula. Saling pengertian, i do. Artina molo marrumah tangga on saling pengertian. Sekarang dua pikiran, satu tujuan. Dua jantung, satu denyutan. Boha i? Borat do kan? Andalkan Tuhan dalam keluarga. Holan i pe. Andalkan Tuhan dalam keluarga. Jadi, ison hupasahat hami ma ulos. Ulos na hapal. Dalannami ma on martangiang tu Tuhanta Pardenggan Basa, asa anggiat ma, ganjang ma umurmuna, ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Bidang ma angka ulaonmuna tu joloan on, torop bere ma pomparanmuna tu joloan on, pasahat ni Tuhan i. Giring-giring gosta-gosta tu boras ni singkoru, hatop ma hamu mangiring-iring dohot mangopa-opa anak dohot boru, donganmuna na saur matua. Ima tutu. Jadi, ibotongku dohot laengku, adong dison anggaran. Ganti ni ulos, ala nga ro sian BPH pusat, molo tung pe hupasahat hami ganti ni ulos ima rupia na bolak, songon hata ni natuatua ma dohononnami, sititi ma sigompa, golang-golang paharuna. Tung songon i pe na boi tarpatupa sian tonga-tonga ni punguanta na adong di sektor Batu Aji on, Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima, amang pande nami. Santabi jo, raja nami. Gabe. Jadi, mauliate ma di hamuna, raja nami, tarbaen hami, raja nami, tanganmuna laho marbunga-bunga. Tung surduk pe tangannami laho manjalang hamuna, songon silas ni rohamuna, raja nami. Didok situatua, ndang sundat inna bulung, ndang pasusangkon jadi palia. Ndang sundat pasahatonnami, rajanami, tu hamu somba ni uhumnami, tung sibahenon pe na sadia. Molo tung pe hamu laho manjalang dison, rajanami, tung uli las ma roha ni raja i. Boti ma hami. Gabe ma, amangboru, las uli rohanami. Molo tung pe ndang marbungabunga tangannami baen hamu, alai rohanami marbungabunga do di na laho manangiangkon, mamasumasu berenami dohot borunami. Alana aek na tio do hami, horong ni bonga pasu. Hulahula na burju, tulang na burju do hami, na girgir mamasumasu. Songon hata ni natuatua ma, bagot na marhantu ma na iagatan di robean, horas ma hami na manjalo, tu gandana ma sinadongan di hamu na mangalean. Boti ma, amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Naeng pasahaton ulos ma hami tu berenami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Gabe ma. Hobas ma hita. Didok natuatua, sinangnang uruk-uruk, sinangka aek Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut, sude hita marlas ni roha. Songon na didokkon ni natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma na gabe angka hamu na marhahamaranggi. Alai nunga tangkas hubereng hami hamu masipaolooloan. Dison hami bere hasian dohot boru hasian. Toguonnami ma berengku dohot borungku tu jabuna. Laos dison ma annon baenonnami tulangmu si Pir ni Tondi, asa pir ma tondimuna tu joloan ni ari on. Siganjang umur hamuna, gabe jolma na gabe, tuan anak tuan boru ma hamu bere dohot di borungku dison. Jadi, saur-sauranku ma di hita, di ulaonta sadari on nga marlas ni roha hita. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga sahat be sude angka na masihaholongan dohot angka na mangkaholongi hamu hulahula, hahaanggi. Sahat ma hita sahat tu panggabean. Sahat tu parhorasan. I ma sidohononnami tu hamuna bona ni hasuhuton. Baen hamu ma musik na laho manogu borunami dohot berenami on. Gabe, tulang, gabe.